Oke teman-teman, kita mancing lagi di malam hari ya ini. Dan di sini saya sudah menemukan lubang. Lubangnya lumayan cantik ya. Tadi di sini dia belutnya keluar, kepalanya keluar. Tuh udah ditarik ya. Ini udah disambar umpannya. Kita ini pakai umpan ikan kecil ya teman-teman. Tuh kita biarkan dulu, biar ditelan dulu ya teman-teman. Takutnya mocel. Jadi kalau mancing di malam hari ini belutnya ganas-ganas ya teman-teman. Jadi gampang mau strike-nya gitu. Kita biarkan dulu aja yang ini biar gak mocel ya. Oh mantap. Masih ditarik teman-teman. Tuh, woi. Tapi ini size-nya nggak besar. Oh ada udang teman-teman, ada lobster itu. Kita coba ambil ya. Tuh, tuh teman-teman. Oh ternyata beranak, mau beranak teman-teman. Tuh, oh dia gendong anak, kita lepasin lagi ya. Biar tambah banyak. Oke, bye bye udang lobster. Lanjut kita fokus lagi ke lubang belut. Kita coba tarik teman-teman. Wah mantap. Oh udah kecil tuh teman-teman. Oke mantap. Salam konyol.